Khapangni takhuk bukhuk song, tini o phasal kwtharni panda chengmani o jorao puijao jotono jani jani nok nukhungo tongwi o pandao manjakmani o jorao krus kwthar kaisano jai khe nogo toni a krusni bwskango kuthumlai tinini o phasal kwtharni o pandao manjak khe chanai. Tamni hinba chini pandani bisingo krusno borom rwmani jora phainai, a jorao chwng jotono nokthar bisingo phai krusno borom rwmaya ni bagwi jotono jani jani nogo tongjaknai a krusno borom rwmanai. Phaidi, chwngsa gwnangwi joto Subrai Jisu Khristono poito khlainairok bai baksa tinini o Good Friday ni pandano chwnglai simano. Nini khairokmano muito khlaijadi, o Kaitor. Nini Sajla Khristo, bini thwi lwkhlai Paska terni tuktoma kwthar pandano songsawi kwlangjak. Nini selengrokno tak phlaiya khe hamya chayani katerwi kwthar khe tonjadi. Mol brum brum kwthang tongphlainai songdari Sajla Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. First reading. Diari Jisia bisapni porima. Subrai hai hwnwi sao, "Bebagono ani samung tangnairok hamchajak. Bo belai kheno borijaknai. Bono nugwi borok kwbangma uanajak bai anw. Bini samung borok mwnwisni hai wng liya. Kwbangma dopharok uansugwi maya o kokrok khna anw. Bugrarokbo haino bukhuk muthupjak bai anw. Bini kothoma sajakya khorokno borok nuknai. Bini kok khnayarokno borok khnanai. Bororok hai hwnwi sa anw, 'Subrai, chwng sama kokno sabo khnanai tong? Bini phanno Subrai sabono phunuk kha?' Omo khe Kaitorni morji se. Bini samung tangnairok hapung sakao buphang yarwng thangwi bachama hai khe se thangsanai. Chwng bono srinani phan kwrwi, tamni hwn khe bo belai kheno kwchang. Chwng boni ganao thangnani bwkha phai glak, tamni hwn khe boni thani mungsa phano kwrwi hai. Chwng bono naslenai tei gosiya wngnai. Bo satokjakmarokno nugwi kebo phano bini ayang naisik glak. Bono borok mwnwisu hai khe se nuk glak. Bo sakphangno chini hamya chayarokno hor kha, chini bemarrokno rujui tlang kha. Hai phano Kaitor se o satokjakmungrokno rohoro hwnwi bo uansugwi na kha. Bo sumsok khlai lang ya. Khoroksa phano bini bukhukni kok tatal ongkhorma khnanai kwrwi. Bo kuljak phano bo kulphiya. Bo satokjak phano thaisa phano pwngyagwi soi buj thumnai Kaitorni thani kha beraui tong kha. Norok wng kha salsa lama korojak mera hai. Tabok khe norok norokni pholano narwknani thani kiphilwi phai kha. Bo wng kha ratharna hwnwi tlangjaknai mera hai, buikhumu rajak phuru mera bwsa pungya hai. Bo kok thaisa phano saliya. Bo lachi rwjak kha, bo soi khe buj thumjak liya. Bini bwsarokni kok khoroksa phano sai manai kwrwi. Tamni hwn khe bo o ha-o kwrwi kha. Chwng thwiwi sumsok bai kakna twi kha. Phiya kaham tongna twi khe Subrai sak baithangno chini sumsokno kroso rujui tlang kha. Bini kwsarok bai norok ham rwjak kha. Subrai hai hwnwi sa kha, Omo wngkha ani muchungma, bo ma satokjaknai, bini thwima bisingtwi o swngchar nakarjaknai, hakhe bo buini bosongrokno nuknai tei ayuk kolok khe tongnai. Boni bisingtwi ani muchungmarok wngsuknai, satokjakmani langmani ulo bo haino hai tongthokma manphinai. Hakhe bo sai mano, bo haino ereng satokjakya hwnwi. Bororokni sumsok rujugwi satokjakmung bai bo kwbangmano mwthangnai. Sumsok kwrwi phano sumgnang borok hai khe sumgnang bororokni bagwi suriwi bo sakno koinene khe thwi lwngwi yapharwi rwmani bagwi ang bono borom gwnang singhasono achuk rwnai. Bo jotoni slai kwplai wngnai. Omono Kaitorni kok kwthar. Khipikni porima. Hibru songno kokthum swihormani. Hai khe phai di, chwng poito khlaimani obo kwrak khe rom lai anw, tamni hinba kubui Kaitorni bwskango thangnai ochai bokhorok chwng man kha, abo wng kha ochai kotor Kaitorni Sajla Jisu. Chini ochai bokhorok chwng kebelrokni bagwi maya nangya, aboni twi ochai bokhorok ya. Tamo khe chwng bai bebak gono belokjaknai obo twi ochai bokhorok se chwng man sio, hai phano bo sumsok khlai ya. Hai khe phai di, chwng kha torwi Kaitorni singhason gana thang lai anw. Oro chwng khairokjaknai. Chwng oro maya chajaknai, hai khe katsiwi chini nangma jora twi chwng khairokjagwi chubajaknai. O swngcharo tongphuru Jisu soitanwi, sotonwi chirikhogwi mokol muktwi bai khe Kaitorni thani koiwi suri sano. Kaitor se bono thwinani yakni phiyogwi manma ba. Bo bwkha sutrang khe surima bai Kaitor bini suri sanmano khna kha. Bo Kaitorni Sajla wng phano satokjakma bisingtwi bo kok khnana swrwng kha. Bo rwngsuk kha hwn khe bo bini kok khnanairokno mwthang phlainai wngwi phai kha. Subraini kok kwthar, Kaitorno hambai. Sorondia Johon bai swijak Kothoma Kaham. Suri sanbaiwi Jisu bini sagrirok bai aroni kutulwi Kidron twisa ayang naro thangkha. Aro bari khungsa tongo. Hakhe Jisu sagrirok bai aro habwi thangkha. Rom rwnai Judas a barino sogwi mano. Tamni hwnkhe bini sagrirok bai Jisu aro kwbangmano kuthum laikha. Hakhe Juda sengkrakrokno, phiya ochai okrarokno tei Pharisairok bai rohorjaknai noktharni sebukrok bai sebukrokno tlangwi a bario thangkha. Borok seng tilaijak, chati holarok tilaijak. Bini tamo wngna nai tongkha, Jisu abono sai mankha. Abo baino bo jabrwi borokno hai hwnwi swngkha, Norok sabono naituk lai? Nazaretni Jisuno. Hwnwi borok sakha. Ang'-no bo. Hwnwi Jisu sakha. A rom rwnai Judas borok bai baksa aro bachalaijak. Jisu, "Ang'-no bo," hwnwi saphuru borok uklu uslui ha-o pwtap pitap khlai klai lai kha. Hakhe Jisu tei uaisa hai hwnwi swng kha, "Norok sabono naituk lai?" "Nasaretni Jisuno," hwnwi borok saphi kha. Jisu hai hwnwi sa kha, "Ang'-no bo hwnwi ang ba norokno sakha bla. Norok ano naitugwi tong khe, o bororokno rohor di." "Nwng ano rwmani borokni bere khoroksa phano kwma liya," hwnwi bo samani o kok nang phaina hwnwi se bo omo hai sa-o. Simon Pitorni thani seng kongsa tongo. Bo abono thoroksa sotroui ochai bokhorokni selengno tanwi bini yagra khunju rakhlai rw kha. A selengni bumung wng kha Malko. Hakhe Jisu Pitorno hai hwnwi sa kha, "Seng daphi di, Apha ano nung di hwnwi rwmano ang nung glak da hwn?" A sengkrakrok borokni bokhorok bai baksa tei Judai sebukrok bai baksa Jisuno romwi kha lai kha. Hakhe puila bono Hanani aro tlang kha. Bo wng kha a bisini ochai bokhorok Kaiaphani bwkra. O Kaiaphano aswk bororokni bagwi khoroksa thwima se hamkugo hwnwi Judairokno sanai a borok. Simon Pitor bai tei khoroksa sagri Jisuno rwktharwi thang kha. A sagri ochai bokhorokrok bai sini laijak. Aboni bagwi bo ochai bokhorokni nokhla-o Jisu bai habwi thang kha. Pitor khe phataro duglam gana bachaui tong rwk kha. Ochai bokhorok bai sini laijak a sagri kiphilwi thangwi duglam mwrwknaijwkno saui Pitorno bisingo tubu kha. Duglam mwrwknaijwk Pitorno nugwi, "Nwngbo a borokni sagri ya da?" hwnwi swng kha. "Ihi, ang ya," hwnwi Pitor sa kha. Aphuru kwchangma bagwi selengrok bai sebukrok aro hanger bai hor mwchwngwi bacha laiwi hor tongwi tong lai-o. Pitorbo borok bai baksa bachaui hor tongwi kha. Ochai bokhorok Jisuno bini sagrirokni kok bai bini phrwngmani kokno swng kha. Jisu hai hwnwi sa kha, "Ang ba lukuno phang phang kheno sa bla, Judairok kuthummani thumnokrok bai noktarono ang phrwng bla, ang kok thaisa phano khogwi saya kho. Hakhe tamni nwng ano swng? Ani kok khnanairokno se swng di. Ang borokno tamo sa, borokno swng di, borokno ang samanino sai mano." Jisu o kok sa khe, sebuk khoroksa bono thapra phungsa chak chak khe nangwi hai hwnwi hwn kha, "Ochai bokhorokno bahai khe nwng bo kok sarak kha de?" Jisu bono hai hwnwi sa kha, "Ang thaisa swk chaya kok sai tong khe abono jotono sa di. Ang samani omo kubui khe tangwi nwng ano bu sla?" Hakhe Hana bono khajak kheno ochai bokhorok Kaiaphani aro rohor kha. Pitor aro bachaui hor tongwino tong kho. Aphuru aro tongnairok bono hai hwnwi swng kha, "Nwng bo o borokni sagri ya de?" Hakhe Pitor abono gosi liya. "Ihi, ang ya," hwnwi bo sa kha. Pitor bai khunju tangkhlaijaknaini sandai ochai bokhorokni seleng khoroksa hai hwnwi sacha kha, "Ang nono bari-o bo bai nuk ya de?" Hakhe Pitor haino hai abono gosi liya. Hai kheno aphuru tokla kokchugui rw kha. Borok Jisuno Kaiaphani nokni gobornorni tongthaio tlang kha. Aphuru phung aisiri siri. Yokma tero Chai manna twi khe Judairok sakno kwthar narwkna bagwi o tongthaio haplai liya. Abo baino Pilat phataro ongkhorwi borokno hai hwnwi saka, Norok o borokno tamni majra berlai? Borok saka, Bini majra kwrwi khe chwng bono nini thani tubuya. Pilat hai hwnwi saka, Norokni borokno norokno tlangdi, norokni kerongo tongma haino bini buj thumlaidi. Judairok hai hwnwi saka, Chini raida twi chwng khoroksano phano butharwi manya. Jisu bubo twi khe thwino, abo phunugwi bo samani nangphaina bagwi se omo wngo. Pilat bini nogo kiphilwi thangwi Jisuno ringwi hai hwnwi swngkha, Nwng Judairokni bugra da? Jisu hai hwnwi saka, Omo nwng swngma da, eba khe ani mungwi bui nono sama da? Pilat hai hwnwi saka, Ang le Judai diba? Nini borokrok bai ochai okrarok borok se nono ani yago yaphar phai bla, nwng tamo khlai kha? Jisu hai hwnwi saka, Ani ha o swngcharni ya. Ani ha o swngcharni wngmate ani logisongrok Judairokni yakni ano narwkna bagwi choba khlai khamu. Ihi, ani ha oroni ya. Hakhe Pilat bono hai hwnwi swngkha, Hakhe nwng bugra da? Jisu hai hwnwi saka, Ang bugra hwnwi nwngno sai tongkha bla. Kok kubuino sana bagwi se ang achaio, aboni bagwi se ang o swngcharo phaio. Kubuini bwkhak tongnai joto borok ani kok khnao. Tamono kubui hin? Hwnwi Pitor swngkha. Aphuru Pilat haino hai phataro ongkhorwi Judairokno hai hwnwi saka, Bono majra bernani ang mungsa phano nukya. Norokni bisingo wngwi tonma hai Yokma Ter brum brum ang khoroksano jelni phiyok phiyogwi rohoro. Hakhe Judairokni bugrano norok ano phiyok di hwnwi de hwn? Borok chirikhogwi hai hwnwi saka, Ihi, bono ya, Barabano se phiyok di. Baraba wngkha dakait se. Hakhe Pilat Jisuno tlangwi swprak rwkha. Sengkrakrok busuni motok rabwi bini bokhrogo thubui rwkha. Bono ri kochol kan rwkha, hakhe bini thani phaiwi, "Iko, Judairokni bugra," hwnwi sakha. Hakhe borok bono thapra rwlaikha. Pilat tei uaisa phataro ongkhorwi lukurokno hai hwnwi sakha, "Nahardi, bono majra bernani mungsa phano nukya hwnwi norokno phunuknani bagwi ang bono phataro tubukha." Hakhe Jisu motok thupjak khe, ri kochol kanjak khe phataro ongkhorwi thangkha. Pilat borokno hai hwnwi sakha, "Iko nahardi o borokno." Ochai okrarok bai sebukrok bono nuk kheno hai hwnwi chirikhok laikha, "Kruso kanta budi, kruso kanta budi." Pilat borokno hai hwnwi sakha, "Hai khe norokno bono tlangwi kruso kanta budi, bono majra bernani mungsa phano ang nukya." Judairok hai hwnwi sakha, "Chini kerongo tongma haino bo ma butharjakthai klaio, tamni hwnkhe bo sak baithangno Kaitorni Sajla hwnwi hwno." Borok o kok samano khna kheno Pilat teibo kirijak kha. Bo bini tongthaio habwi thang phirwi Jisuno hai hwnwi swngkha, "Nwng boroni?" Hai phano Jisu thaisa phano saliya. Pilat bono hai hwnwi sakha, "Nwng ang bai kok saya da? Ang nono phiyogwi bo mano, abo nwng sai manya da?" Jisu hai hwnwi sakha, "Kaitor khlaina rwya khe nwng ano mungsa phano khlai manglak khamu. Abo baino nini yago yapharwi rwnai borok bo teibo sumsok khlaima klaio." O kokno khnaui Pilat bono teibo phiyogwi rwna bagwi lama naituk kha. Yang Judairok hai hwnwi chirikhok lai kha, Bono phiyok ya khe nwng bugra Kaisarni mwthak ya. Khoroksa swk phano sakno bugra hwn khe bo bugra khlainai ari. O kokno khna kheno Pilat Jisuno phataro tubui holong khopjak hwnmani aroni buj thumjaknai achukthango phai kha. Hibru kok bai abono Gabatha hwno. Aphuru Yokma Terni salsa swkangni dibor katwtwi. Pilat Judairokno hai hwnwi sa kha, Iko norokni bugra. Borok hai hwnwi chirikhok kha, Pai khibi di, pai khibi di, bono kruso tanda bu di. Pilat borokno hai hwnwi swng kha, Norokni bugrano kruso kanta bu di da hwn? Ochai okrarok hai hwnwi sa kha, Bugra kotor simi se chini bugra. Hakhe Pilat Jisuno kruso kanta buthung hwnwi borokni yago yapharwi rohor kha. Hakhe borok Jisuno tlang kha. Bo kros balwi phataro ongkhorwi Bokhorok Chara hwnwi kwrwngsa-o phai kha. Hibru kok bai abono Golgotha hwno. Aro borok Jisuno kruso kanta bu lai kha. Borok bono kwcharo narwgwi yang gana khoroksa, ayang gana khoroksa khe tei khoroknwinobo kruso kanta bu lai kha. Pilat bwlai laisa-o swi rwui kruso thepai rw kha. Aro Najaretni Jisu Judairokni bugra hwnwi swijak tongo. Jisuno kruso kanta bumani abo town bai chalthaya, hakhe Judairok kwbangma abono pori kha. Abo Hibru, Latin tei Greek kok bai swijak. Judai ochai okrarok Pilatno hai hwnwi sa kha, Judairokni bugra hwnwi ta swi di, aboni slai hai hwnwi swi di, Ang Judairokni bugra hwnwi o borok sa-o. Pilat hai hwnwi sa kha, Ang swimani abo swi khano swi kha. Sengkrakrok Jisuno kruso kanta bubaiwi bini rirokno banta kaibrwi khe na lai kha. Borok bini kamchwlwi lolangnobo na lai kha. Abo supjak ya yaphang buchuk rakmani se. Borok hai hwnwi sa lai kha, Omono ta sichik di, omo sabo manthai klai, phai di par karwi nai lai anw. Elembakni o kok nang phaina hwnwi se omo wngo. Ani rirokno borok banta khe na lai kha, ani kamchwlwi lolangno twi borok pat kari na lai kha. Abo baino sengkrakrok hai hwnwi ahaino khlai kha. Jisuni buma, bumani bukhuk, Klopani bihik Mariam tei Magdalinni Mariam Jisuni kros gana bacha laijak. Jisu buma bai bo hamjakmani a sagrino aro bacha lai tongma nugwi bumano hai hwnwi sa kha, Ama, ubo se nwsla. Hakhe bo a sagrino bo hai hwnwi sa kha, Iko, abo se nwma. Aphuruni simi a sagri Mariamno bini nogo tonwi kha. Aboni ulo tabuk le bebakno paisuk kha hwnwi Jisu sai man kha. Hakhe elembakni kok nang phaina bagwi bo hai hwnwi sa kha, Ang twi kang kha. Aro twk thaisa kupulung angur bwtwi siringjak tongo. Borok a angur bwtwi-o sponge chomsaui abono hisop bedego thepaui Jisuni bwkchi-o phnangwi rw kha. Jisu a angur bwtwi nwng baiwi hai hwnwi sa kha, Paisuk kha. Hakhe bo bokhorok bomwi phola yapharwi rw kha. Phaidi salsa yaska sungwi surilai anw Jisuni thani. Hakhe kanta bujak a bororokni yakung subaiwi krosni tikhlaina bagwi Judairokno Pilatno hai hwnwi swng lai kha, A sal wng kha Judairokni tiyar sal, aboni bagwi se borok omo hai swng lai-o. Phainai Sabat abo kotor wngkukma bai borok kwthwino Sabat salo borok kroso khachiui ton lai ya. Hakhe sengkrakrok Jisu bai baksa kanta bujaknairokni aro thangwi khoroksano yakung subaiwi tei khoroksano subaiwi rwkha. Phiya borok Jisuni aro phaiwi bono thwijak nuk phai kha. Abo baino borok bono yakung subai liya. Hai phano sengkrakrok khoroksa Jisuni oglebo koslu yor kha, logi logino thwi bai twi yokhlai phai kha. Norokbo poito khlai thung hwnwi o wngmano nuknai a borokno o kokno sa-o. Bo samani abo kubui se, bo saimano bo se kubuino sa-o. Bini bekreng kongsa phano subai glak hwnwi Elembakni o kok nangphaina bagwi se omo wngo. Elembago o kokbo tongo, borok yormani a borokno lukurok ma naisigo anw. Aboni ulo Arimathia town-ni Joseph Jisuni mangno tlangwi da manno hwnwi Pilatno sanwi kha. Joseph wng kha Jisuni sagri khoroksa, tamo khe Judai hodarokno kirijagwi khogwi tongo. Pilat bono tlang di hwn kha, hakhe Joseph thangwi a mangno tlang kha. Jisuno agi horo naina hwnwi tlangnai, thangnai Nikodim bo mur bai oguru dalukjak kosmotom ser 50 tubuui Joseph bai thang kha. A khoroknwirok Jisuni mangno tikhlai kosmotom bai khe lilonni ri bai dul kha. Kwthwi phobmani swkang Judairok ahaino khlai lai-o. Jisuno kroso kanta buthani bari khungsa tongo. Khoroksano phano phobya kho abo twi mangkhor kwtal aro khursa tongo. A sal Judairokni Sabat salni salsa swkang klaima bai, phiya a mangkhorbo gana-ono tongma bai, borok Jisuno aro'-no ton kha. Subrai Jisuni koktwma kaham. Subrai Jisu Khristoni mung lobjak thung. Kaphangni takhuk bukhuk song, tini chwng Phasal Kwthar Good Friday palaio. Chwng saganangwi joto Subrai Jisu Khristono poito khlainairok bai baksa, chwng saganangwi mothani arwngsong bai baksa chwngbo Subrai Jisu Khristo kwthang Kaitorni Sajla, chuknohani ongkhorwi phainai kwtamsa kwtharni Sajla, borok mwnwisuni bagwi satokjagwi, kruso khanta bujagwi thwimani a koktwma kahamno, a tuktoma kwtharno tini chwng muitok khlaio, tini chwng palailaio. Krusni lama klaiphuru chwng demani molo phasal brum brum krusni lama chwng khlaio, tinibo chwng krusni lama khlaikha. Krusni lama khlaiphuru chwng pratik hapar station brum brum chwng samani kaisa surimung tongo. O Khristo, chwng nono bajuo tei hambai ma rwo, tamni hinba nini krus kwthar bai nwng o swngcharno mwthang kha. Agi lasimungni kaisa mari wngmani a krusno Jisu bini thwimung bai abo jotono se kotor chwngsasani mari wngwi swlai rwkha. Solondia Paul samani kok tongo, "Ang Jisuni kroso simi se ang kung chuknai, abono karwi mungsa manwio bo kung chukya. Tamni hinba krus baino Jisu chini bagwi chuknohani doglamno phiyogwi rwkha. Jisuni satokjakmungo bini krosono khopjak tongo chini paiphlaiya langma, chini twiphlaiya langmani bwslai. Eden bario borok ministry-ni bisingtwi sumsok haphaimani o swngcharo. Tei a sumsokni swraimung bebak ministry rok borok ministry-ni sakao khlai tongmani. Tini chwng nukmani khe Jisu Gethsemane bario habwi aro a Eden barini swraimungno normani. Eden bario borok ministry bai choba khlainai, a Soitan bai choba khlai, bono mechenwi bini yakni ano nono chwng jotono Jisu phiyogwi rwmani. Ani kok uansugwi Jisu sakni borok bai rom rwjakna gosikya. Ani kok uansugwi Jisu majra kwrwi twtwi bo buj thumjakna gosikya. Ani kokno uansugwi Jisu busuni motok tuprwjakkha, bo swprakjakkha, bo thapra rwjakkha, khuktwi musujakkha, bo kruso khamta bujakkha, paithago o swngchar tei nokhani kwcharo yak pehelwi bo sakno yapharwi rwkha. Abo hai khe bo ano Soitanni yakni phiyogwi rwkha. Abo hai khe bo ani sumsokni simukno bo hui rwkha. Abo hai khe Subrai Jisu borok ministry rokni bagwi chuknohani doglam phiyogwi rwkha. John bai swijak kwtal koktwma kaham tini chwng khnamani o Jisu thwinani swkang paithago samani kok paisukkha hinwi samani. A soi kok paisukkha. Jisu chuknohani ongkhorwi mang wngwi, Kaitorni kok mang wngwi o swngcharo tongmani a bwchap abo paikha. Borok ministry rok kha logwi naisingwi tongmani a mwthangnaisa, a naisingmani jora a mol paisukkha. Soitan bai khajagwi, sumsok bai khajagwi tongmani borok ministry ni a langma paisukkha. Tamni hinba Jisu kruso thwima bai chwng bwchap kwthalo chwng hapkha, chuknohao hapnani sep Jisu chini bagwi tubukha. Subrai Jisu Khristono poito khlainai ani khajani takhuk bukhuk song, tini chwng nainai khe Good Friday wngwi bebak mokjak hai, bebak bukcha hai, songphang bukcha, rwi khupjak, ayang tabernacle bo bukcha, khorang kwrwi hai, bebak kwmajak, mokjak hai. Abo simiya tini taklai chini nokthar rok bo bukchano, borok rok kwrwi. Pha sal kwthar wngwi bo, Good Friday wngwi bo chini nokthar rok tini bukcha. Abo chwngno muito khlaimani khe swngchar gwnangwi tini swngcharno kitingwi swngcharno kobolwi tongmani o virus ni kokno, corona virus manjakma bai abono kirijagwi bebak borok nok bisingo ma tongo. Noktharo phai Jisuni cross no borom rwna bwkha bisingo muchungma tongphano, joto borok tini jani jani nogo ma sugo, jani jani nogo tongwi ma surio. Nainai khe bebak kha tonma asa kwmai tangma hai. Bebak belai kirima chajak jora, mokjak, kwmajak jorano. Kalbari hathaio tongma jora haino tabukbo chini o swngcharni jora. khatungma asa kwmai thangkha. Tinangno, tinango tamo wngno, abono tei chwng siya, bwkhao kirima chajak. Phaidi, ani bagwi, nini bagwi, swngcharni bebak borokni bagwi sakno kruso yapharwi rwnai Subrai Jisuni thani tini surinai. O Subrai Jisu, nwng 2000 bisini swkang chini bagwi tubumani a mwthangjakmung, a langma tini nini bwsa bwtwirokni sakao lukhlai di Subrai. Kirima chagwi, kirijagwi tongmani o jorao, beram bemuk manjagwi, kirijagwi tongmani nini bwsa bwtwirokni sakao, nini cross kwtharni a thwi yorwi phaimani, abo borokni kirimano, borokni beramno, borokni bemukno, boni bwkha bisingni udru mudurno khakchangma rwthwng. Phaidi, hayung gwnangwi tongnai joto Jisuno poito khlainairok bai baksa, chwngbo surilainai, a crossno chwng borom khlainai, a crossni sakao, crossni tolao chwngbo yasku sungwi, khorok bomwi Jisuni surilainai, O Khristo, chwng nono bajuo tei hambai rwlaio, tamni hinba nini krus kwthar baino nwng swngcharno tei chwngno mwthangkha. Amen. Pasal kwtharo Catholic Mwtaini raida twi chwng joto nangmarokni bagwi, tei o swngcharni joto bororokni bagwi, joto bodolrokni bagwi chwng surio. Subrai Jisu Khristo bini krusni bisingtwi mwthangjakmung tubumani o salo phaidi swngchar gwnangwi joto borokni bagwi chwng surilainai. Motha Kwtharni bagwi. Swngchar gwnangwi pirjak Motha Kwtharno Subrai Kaitor khaphurjagwi naikolma bai khakchangwi bini chwngsasano lobwi tongmani tei phaidi suri sanlaianw. O Subrai, chini surima khnajadi. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, nini Sajla Jisu Khristoni bisingtwi bebak dophani thani nini chwngsasano phunukha. Swngchar gwnangwi pirjak nini mothano poito kupulung khe paithak jora nini mung kwtharno pirwi tongnani chubajadi. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Motha okra Pope ni bagwi. Motha Kwtharni okra khe chongjak chini Pope Francis, bebak hamya chayani katirijagwi poito khlainairokno Kaitorni muchungtwi twidulwi tongmani tei phaidi suri sanlaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, bebakno snamnaisa, chini surimarokno kaphurwi yachakjadi. Chini bagwi chongjak Pope no nini khairokma bai naikani khlai tongjadi. Bini yaktwi bebak Khristanrok poito ragwi nini naikolma yachak tongmanthwng. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Mothano mereknairokni bagwi tei lukuni bagwi. Chini Bishop Lumenni bagwi tei joto bishop, ochai, deacon tei phangrok tei lukurokni bagwi suri sanlaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Apha, nini Phola Kwthar baino motha naikoljago tei kwthar khlaijago. Chwng koinene khe nini mothano twidulnairokni bagwi tei mothani joto lukurokni bagwi suri sano. Nini hamari bai borok jotono poito kwrak khe soi Khristan langma bai tongwi nini ha phuarwi tongmanthung. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Mothao hapnani tiyar wngnairokni bagwi. Mothao hapnani tiyar wngnairok Subrai Jisuni khairokma bai supungjagwi baptisma sakramentni thwi bai susujagwi borok Subrai Khristo bai kwrwngwi manatwi phaidi surilaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, mothano jephurubo phuarwi tonnaisa, mothao hapnani tiyar wngnairokni poitono tei elemno rak rwjadi. Baptismani bisingtwi kwtal khe achaiwi borokbo nini motha ertani khopjak manthung. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Joto Khristanrok thansa wngmanatwi. Subrai Khristono poito khlainai joto borokrokno Kaitor kaphurwi kubuio toniwi motha kaisao thumthung hwnwi surilaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, piring poroi khe tongnairokno thumnaisa, tei thumjakrokno thansa khe toninaisa, nini Sajlani kutno khairogwi baptisma kaisa bai kwthar khlaijakrokno poito kwrwng rwui hamjakma bai thansa khlaijadi. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Judairokni bagwi. Puila Kaitorni kok sokphaima Judai dophani borokrok Kaitorno teibo hamjakmanatwi tei Kaitor rwmani swmaino poito kwrak khe narwkmanatwi phaidi surilaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, Abraham tei bini bosongno kok rwmano nwng narwkha. Khairogwi nini mothani surimano khnajadi, nini puila chongjak bosong mwthangjakmani supung sukmano mansithung. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungo. Amen. Khristono poito khlaiyarokni bagwi. Phola Kwtharni phan bai chengsawi Khristono poito khlaiyarok mwthangjakmani lamano twiwi manatwi phaidi surilaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, Khristono poito khlaiyarok kha kuphur bai nini lama twi himwi tongma bai kubuino mansithung. Chwng sak baithang hamjaklaiwi nini langmani tuktomarokno diyailaiwi o swngcharo nini hamjakmani soi nuksong wngmanatwi surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Kaitorno poito khlaiyarokni bagwi. Kaitorno poito khlaiyarok kha bai khuk bai soi lama twi himwi Kaitorni lamano manatwi phaidi surilaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, nono kangwi naitugwi tongnai tei maya sak lenglai yaui tongnai bororokno snamnaisa, kebengmungrokno khataiwi nini hamjakmano saimanwi, nwngno bebak borokni Kaitor kubui kaisa hwnwi gosimanatwi borokno hamari rwjadi. Chini surima Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Tangphangrokni bagwi. Subrai Kaitor bini muchungtwi khe tangphangrokni bwkha tei langmano bebak bororokni khakchangma tei phiyokmungni bagwi twiduldi hwnwi phaidi surilaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, borok ministry rokni bwkha tei manthai nini thani no. Swngchar gwnangwi tangphang achukthaio achukjakrokno joto bororokni hamkraini bagwi, jotoni khakchangmani bagwi, tei joto bororok janija tongthar tongraidao kebengmung tei kesepmung kwrwi khe tongmanna twi jai jai khe twidulwi mannani borokno hamari rwjadi. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Jwngjalo tongnairokni bagwi. Kwplaisa Apha Kaitor swngcharni jotto chaya chukyano susawi, bemarrokno sokomorwi, kwmano norwi, alongo phiyogwi, alongno phiyogwi, khajakrokno khengwi, tangphai khlainairokno hamyani katrwi, sakhamyarokno hamrwi, tei thwina naitongnairokno mwthangjakmano rwna twi suri sanlaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, khabwi tongnairokni muktwi hunaisa, saktharwi samung tangnairokno phan rwnaisa, jwngjalo kwlaiwi nini thani kabwi kha beranairokni surimarok nini thani sokphaithung. Nini khairokma manma bai borokni bwkhao khakchangma tei khatungma phaithung. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Hayungo pinjak COVID-19 coronavirus ni bagwi jwngjalo tongnairokni bagwi. Tabuk swngcharno kitingwi tongnai o kirimasingcha bemuk coronavirus ni bagwi tekto manwi tongnairok, beram manjakrok, hamsa rwjakthung, borokni naikolnairok phan rwjakthung, tei virus manjagwi tei thangjakrokni nukhungni borokrok methepma rwjakthung hwnwi phaidi khairokma gwnang Apha Kaitorni thani suri sanlaianw. Kwplaisa kwthang tongphlainai Kaitor, borok minisu beljagwi tongphuruni chubamung, swngchar gwnangwi pinjak o beram kotor manjagwi jorok manwi tongnai nini bwsa bwtwirokno khairogwi naikhlaijadi. Sakchaya wngwi tongnairokni bwsakno tei bwkhano hamsa rwdi. Borokno naikolnairokno phan rwdi. Thwitangjakrokno nini paiphlaiya khakchangmao lamsokdi. Chasra rwnangwi tongmani o jorao chwng joto nini paiphlaiya khairokmung tei hamjakmungo tongthai manna twi chwngno chubajadi. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Tei chwng krusno borom rwmani bwkhago chwng sokphaikha. Iko swngcharni mwthangjakma khachijakmani krusni buphang. Phaidi bajulaianw. Iko swngcharni mwthangjakma khachijakmani krusni buphang. Phaidi bajulaianw. Iko swngcharni mwthangjakma kachijakmani krusni buphang. Phaidi bachilaianw. Kwtal laisani dagima tei kwtal phwrwngma bai songchajakno chwng sajago, O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai hao bo wngthung. Salum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi, nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmao ta tubudi, phiya hamya yakni kathwi rwdi. Subrai nono suri sano, Bebak hamya yakni chwngno katai rwdi, khairogwi chwngno salbrum khakchangma rwi tonjadi. Chini mwthangnaisa Jisuni kiphil phaimungno khatung khaja khe naisingwi tongnai chwngno khairogwi chubama bai sumsokni jephrubo yakakrwi joto jwngjalni katai rwi tonjadi. Tamni hinba ha, phan tei chwngsacha tabukbo tei kusung kusung chini. Subrai Jisu Khristo. Ilai naidi Kaitorni Merasa, ilai naidi swngcharni sumsokno twlangnaisa. Merasani chamung pandao khobokjak bo hamsajak. Subrai, ang le chukjaya, nwng ani nogo hapnani, khuk bai simi se toldi, nini kok baino ani phola hamsawano. Jani jani nogo tongnairok tabuk sacramentni bisingtwi Jisuno yachakmai ai phano chwng khao kwthar communion yachakna surinai. O surimani bisingtwi Subrai Jisu kubuino chini khao phainai. Ani Jisu, ang poito khlaio, nwng kubuino kwthar kuk sacramento tongo. O swngcharni bebakni slai ang nono hamjago, tei nono ani khao yachakna muchungo. Sacramentni bisingtwi o jorao nono ang yachak manya phano ani khao phaijadi, o Jisu. Ang nono kha bai khuk bai lamsogo. Ani khao tongphainai, o Jisu. Ang nwng bai kwrwngwi tongna rwjadi. Nwng bai, o Jisu, waisabo kakna ano ta rwdi. Amen. O sal kotoro phaidi chwng chwngsa gwnangwi corona virus manjagwi belai jorom soi tongnai chini takhuk bukhuk bagwi chwng Jisuni thani suri sanlaiano, ani logi norokbo suridi. Khairokma gwnang kuk kwtharsa Kaitor, chini belmano twi nini thani chwng phaio. Chini kirimano twi nini thani chwng phaio. Chwng nini thani kha berao, nwng simino chini kha tonma. Hayung gwnangwi kobolwi tongnai kirima singsao bemukno chwng nini yakung yaphango berao. Chubamung nansugwi tongmani o jorao chwng nini thani yak phehelo. Doctor rokno elem rwdi, o Subrai. Scientist rokno o bemukni bithi karina phan rwdi. Sak hamni samungo sak bedogwi tongnairokno kha nangma tei kha warma rwdi. Beram manjakrokno hamsa rwdi. O beramo manjakna nai tongnai, tongkuknairokno khate rwdi. Khajani borok thwijagwi kha khamjakrokno kha methepdi. Thwi thangjakrokno chuknohao lamsogwi paiphlaiya langma rwdi. Chini dopharokno rak rwjadi, hamjaklaimao chwngno thansa khlaidi. Chini bwkhani bebak kirimano nordi, nini naikolmao kha bera sugwi mannani chwngno hamari rwdi. Chapsa jani jani nangmani bagwi surilaio. Jisu, ang nono kha berao. Jisu, ang nono kha berao. Jisu, ang nono kha berao. Amen. Khakchangni Isri Ama Mary, chini bagwi surijadi. Birmanni khakchang Ama Mary, chini bagwi surijadi. Khristianrokni chubamung Ama Mary, chini bagwi surijadi. Beram gwnangrokni sakham Ama Mary, chini bagwi surijadi. Elemni khamphlai Ama Mary, chini bagwi surijadi. Chuknoha tei swngcharni Isri Ama Mary, chini bagwi surijadi. Amen. Paithakni surimung. O Subrai, paiphlaiya hamari nini bororokni sakao lukhlaijadi. Nini sajlani thwimano borom khlainairok, nini nakarma yachak manwi, kha methepmano saimanwi, kwthar poito ragwi, paiphlaiya langmano mansithung. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen.